Jano, ideš. Jano, hneď sa postav, ako ideš. A tie nohy začínaj. A stlač to do tých prsov, stlač to, to je ono. Jano, zatlačíš poriadne to prso, poriadne to zatlačíš. To je ono, Jano. Thank you. Want to turn to the right? A vydrž to takto. Thank you. Want to turn to the right, please? A zatlačíš ho znova poriadne, Jano. Thank you. Front position. A už sa postavia na nohy poriadne, zatím nohy. Zatlač do tých prsov teraz, to je ono. A poď už, Jano, poď, nečakaj na nich. Zatlač to poriadne, to je ono. A vydrž takto, Jano. A poriadne to zatlačíš. Natoč to ešte troška, natoč to. To je ono.